ทีมแพทย์ที่มาถึงบนเกาะ เดินไปที่จุดที่ใช้รับคนไข้ สวัสดีค่ะ Dutiyampi สวัสดีครับ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi ถึงต้องเดินทางกันมาอย่างลำบาก ทันทีที่พวก gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ